Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Tunet at taga-Kawayan City, probinsya ti Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Kapitan Jojo, Kagawad Lateng kan Brian from Owel Valiente ti Kawayan. Happy birthday kanila kay ko Ricardo Bautista ti Binalunan Pangasinan from Leonora Bautista. Shout out kada Luna Bello, Maria Aida Yaon, Maganay Lolita kan Jasmine Rivera. Rufa Chavez, Darrell kan Jenny Ann Esguera from Rubilin, Galisa. Happy birthday Jerlyn Joyce Manangan from Nanay Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Belated happy birthday Apong Carmelita Rico ti Mayantok Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Shout out kada Auntie Maribeth Soriano, Marivic Kalika, J. Rica Galvan, ken kay Ria J. Galvan ti San Cornelio, Caba, La Union from Mika Manungdo. Rumbawa ang Batali family, natatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie Rumbawa. Shout out kada Lucy Rivera Porzio, Glory Salonga, Shane Saingan, Erwin Cacho ken Nati Agustin.
Happy birthday Mark Barit ti Aringay La Union. Makablaawan pa ti Barit family, Ballesteros family, Sunga family, kastamat ni Leona Oribilio from lovely Sunga. Happy birthday Lucy Miracle Atanasio from Mami April. Shout out kadagiti batang Reyna Mercedes, Isuda Owel Valiente, Kagawa Jojo Valiente, Auntie Inga Acob, ken Latriel Valiente from Roque Galiza. Magnos ken Yashika, kastamat dagiti kakabagyak di Tapuruk 2, Parudon Sur, Apari, Cagayan from MJ Antolin. Advance happy birthday kagawad Felix Fernandez Limon ti San Juan Isabela. Makablaawan pa ti Matusalem family ti Barokbok Isabela from Nelia Limon. Hildo Sugitan, May, Sheila, Leslie, Audrey, Faith, Gwyneth ti Quezon Isabela from Juliet Sugitan ti Kuwait. Eteng family ti Mindanao, amin at taga Kabakan Cotabato, Baltasar ken kastamat ni Jack Bida ti Bislig City, Surigao del Norte. Corpus family ti Rizal Santiago City Isabela, manangko dita Hong Kong ken UAE, ken dagiti sigud akakadwak dita Jessica Construction ti Quezon City from Roland Corpus ti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada John Rick Princess Athena, Prince Kian de la Cruz, Villanueva, Acosta, Matusalem ken de la Cruz family. Antik dito'y Dubai, kan lakay ko ani Ian de la Cruz from Jeneline Matusalem ti Dubai, UAE. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Tonet. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan at Tonet, Manang. May saakmet kadagiti ribu-ribu an ayat amang tartarabay iti daytoy a drama. Taga Isabela akmanang, ijay kawayan. Adamot padas ko akayat ko apaikan biyag, tanam na maag amakaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngeg. Nang runa kadagiti padak at asawa da, kat adda iti sabali apagilian amang mangged. Tapno may paaidalaang ti kasapulan ti pamilyada dito'y Pilipinas. Dua dagiti anak mi kanilakay ko, amay sa nga OFW. Sapay ko ma, tamapili mat amaidrama ti padas ko, tatalaga nga idi paylaeng, arapaap kon amaidrama dito'y programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta ti check up ni Nanang, bakit? Nagdanaga kita inyawag mo nga ipan mo ipa-check up. Nakarkaro pa'y kanyak Nakitak namin nakasla sa bali tila nga na itay. Sapay itay ayabak amangan kat kuna na maulaw ka no. Isong ipa-check up kun Kat anyati ko na di doktor na nga Imato ka no ti presyon na. Iso asino katan jay doktor na jay intad na maintenance ni Nanang. Kan adapay inayon na asabali nga agas. Gimatang ka kuman na, Tonet. Wen, nakagatang akon. Masapon ngamin nga agtumar adagos itay. Kan ingatangak moten iti prutas. Tanapintas dayjay para kan kuana. Agyaman ak, Tonet Naimbaglangan tanda ka. Kaasimot ni Nanang no mabaybayan. Apay ko maabaybay aknay. Di kagdanag takanayon mo't abambantayak ni Nanang. Pasensya ka na. Sigurado nga awan man nabati ni tinyawat ko kon kaaswildok. Alangan mo't asaan ta agastusan ni Nanang. Diyak mo't kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Sana bale, tanag pa overtime di boss mi. Ag-overtime ak tapno manayunan ti i-entregak kan kaaswildok. Kita amat basit aboni. Amangan no si kamot ti agsakit no abusom ti bagim iti trabahom. Saan? Amo ka marigatan ka nga agibad budget. Sakit mainayon pa iti kanayon na panagpaagas ni Nanang ko. Ganda giti maintenance na. Okay laang. Makalungaw tayong tumatlaang, Bonnie. Tinapatag, awan dakas ang mapasamak iti uray asino kada tayo.
Nanang, kumusta tirik nayo? Ay nasaya at matan anak ko. Sana kas itaya kala at matan na naulawak. Anya ngamin ayatar aramiden nyo. Saan kayo kanumot ngamin ang makatal na kunan nito net? Nakarkaro ako mapsutak na awan aramidak anak ko. Kan ba isa, saan mo't anadagsan at trabaho ti mapanagkara, di ta parangan. Saan niya agpaiso? Ngam nagdaga ang itati panawon nanang. Baybayan nyo ngamin dagita. Agtugtugaw kayo latan dita balkonahe no masikuran kayo dito o nagtibalay. Ikaasimot ngamin di asawam arikos-arikos dito balay. Trabaho nanti amin na trabaho. At dapay dagiti ubing parubuatan na mapanag-eskwela. Kabagilan na day tananang. Narigrigat no dadakas ang mapasamak kada kayo. Manipod ita, tungpalin nyo amin ni ibaga kada kayo nito netwine. Nalawon anak ko. Di nakpakadanagan. Apay di ka pala maturog. Mapuyatan kan Dapay trabaho minton bigat. Ada ngamin pampanunutak to net. Anya dayta. Anya ayat timang burburi-buri ti panunot mo. Pampanunutak ngamin niya awan ti mapasamak iti biyag tayo. No, kastoy lang ti klase ti trabaho. At dapay ni nanang anas ka na taripatuan tayo. Saan kumamot nga itulok ti Diyos ngam kasanon no adan mapasamak kang kuana. Pangalaan tayo nga itigastusan tayo. Sa bagay, gusto ka lakay. Ang apay ay aday tati pampanunutam. Tonet, naskan nga isa ganaan dagita abanag. Isa mapampanunot kung ti agaplay langan iti trabaho di balasiw tao. Agabrod ka? Sigurado ka? Uwan Tonet, tapno makalungaw tayo matbasit Ada di agency ng ibagbaga di katrabaho ang mabali na pag-applyan. Sika day tati amom anasayaat. Desidido akon. Mapanak iti agency ng ibagbaga kanyak ti katrabahwak. Agaplayak langan iti trabaho iti balasiw tao. Kumusta ti papan mo iti agency, Bonnie? Swerte ka talaga Tonet. Talagang ado ti kasapulan da nga agtrabaho iti balasiw tao. Nang runa iti factory iti Taiwan. Ijayin ti nagaplayak tapno makapanak adagos. Ay, sapay ko mga rodlakay, tamapagasatan ka. Taday tamot ti arapaap mo. Para iti pamilyata Tonet. Kan para mutan ka ni nanang ko. Kayat ko, di saan kayon to mutan ang makamkamtod. Nang runa iti panagadaldag iti anak ta. Kasta mo tindag iti kasapulan ni nanang. Basta aganad kay ti papanam Amok nagagat ka. Iso asigurado ang magustuhan dati trabaho iti factory. No bilang mapagasatan ka maala ijay. Dakkel tinamnama ka maala ijay Tonet. Ado kami ang nag-apply para iti factory worker ijay Taiwan. Ngam dakkel tinamnama. Kanayon positibo ni Bonnie nga asawa, iti anyaman akayat na agunudan man ng Emmy. Kas kumalaangan iti panag-apply na nga agabroad. Iti ababa sa Rita, nakapangarod ni Bonnie nga asawak ijay Taiwan, tapno agpaay a factory worker ijay. Kas taunay tiragsak mi ka ni katugangak manang. Nabati nga rod kanyak, dagiti dua nga anak mi, nga agis eskwela, ken ti masakit a katugangak.
Inyunay-unay ti asawa, ajak kanubaybayan ti inana, taipawit na mo't ti amin akasapulan na. Tinungpal ko nga rod ti pagrebengak kas asawa ana ibati dito'y Pilipinas manang. Adu dagiti naragsakan iti panagabrod ti asawa, ngem adulat tamet dagiti saan manang Emmy. Kayo matgayam dahi ta Uncle Isko. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Aywan tapasarak man ni kasinsin iseng. Kumusta nga ni nanang yaw? Medyo mayat matan Uncle. Nakarecoveran iti panagsakit na iti napalabas. Nasaya at nga rod no kasta. Aywan gayam tonight. Na magkumutanapan ka nun ni Bunay jay balasiw tao. Kasi ti Diyos, Uncle. Nakapanmutan idi na panalawas. Anya pagilyan nga iti napan na nagtrabahuan? Ijay Taiwan, Uncle. Factory worker. Kastaya. Nasaya at mata. Ang umlay, mga nagbaliw kamot na kaskadagiti dado mga asawa dagiti nakaabraw. Ha? Nakalipat na namin pinsan. Dagiti dado ay sao sa bali pa din tinasumok da nga aramidan. Saan to mapasamak dahi ta, Uncle? Amok nga ilalaan ti pagbanbanugan ti asawak. Nang runa pa itan. Taaddan ijay sa bali a pagilian. Nasaya at nga rod ano kasta. Tayo nakman pa'y kumustaan ni nanang yaw. Nakman kay's istorya. Sige lang, Uncle. Inkailatan iti ayan ni nanang. Kan nga ay kasinsen. Kaasi ti Diyos, sa anak mo ten akas iti sigod, akanayon a maulaw, kan ngumato ti presyon na. Ay, di ka nasaya at no kasta. Ay naanadam ti bagim kasinsen tapno, mairanod ka pa'y mutay ti pagbambanugan ni Bunay jay abroad. Naimbag nga rod ta, naka-abroad mo ten kasinsen. Nga rod agam na bantayam jay manugang mau. Ha? Narikatan. Amumot siguro dagiti madamdamag ka dagiti daduma nagabrod ti asawa na. Amo ka nasingpot ni Buni a kaanakak. Iso saan masulisog day jay. Hangam, di tayo mo ti manugang mau. No anya ti pudno a kababalin na. Nasingpot ni Tonet kasinsen. Nakaan-anos pa'y amang tartaripato kanyak. Nadaak ditan ng paliiwom lata. Narigatan kasinsen. Sapay at dalangana. Dagiti kayat dagiti mananggundaway nga alilaway. Ada puntom kasinsen. Anong sa bagay, saan anasem arumrumwar ni Tonet? Kayat na ti agtali na dito'y balay. Ay nakasinsen, di ka kadiag kamkampantay. Basta bantayam ti amin agaraw na. Kumusta? Alay, tama lang agkitatan. Uy, si Kamot Gayam, Georgia. Naimbag man ta na granata. Ngarodaan?
Di ka mga minin sumursurot ka da kami tong kalawisin da ka. Amo matan ti mudra akas kanyak. Ado ti as-asikaswan na. Naimbagkan ka ata awan responsibilidad mo. Talaga, sisi. Ay, bueno, may ka matagpasyar ay di salon ko. Tani, kasla na baybay amatan day tabagim, oh? Ay, apo. O may ka matagpapintas, ah? Asino ko matipapintasa kat awan mo't dito'y nilakay ko. Ha? Apay, ayan na ayan. Napan nagtrabaho iji abroad. Kasta ka di? O, di may mayat man na kanayo na napintas ka. Agasam nga itatagaya man na di abroad nilakay mo. Di atan kastusan para itibagim. Pamper yourself, sisi. Agpa-beauty ka, ah? Bayam ta pasyaron kan tumaminsan. Oh, urayon ka, ah. Ibaga ka na giti tropa. Mabalin ka na sumurot ka na kami. Agaliwaksay ka matsag paminsan. Kit isurot na kanto iti ayuyan mi. Tap nag-enjoy ka mat, sisi. Hello, Bonnie. Hello, Tonet. Kumusta kayo ngay? Naimbag ta nakaawag ka manan. Nasayaat kami mat ditoy. Ni Nanang ngay, kumusta? Saan ka din na di mikarte sakit na? Saanan? Di mo pagdanagan ni Nanang. Uray dagiti ubing, okay damat. Si Kangay, kumusta ti trabahom dita? Narigad. Naskan nga anusan para iti masakbayan di pamilya tayo. Ay, wan gayam lakay. Agpakada ako ma. Aw-awisan dak namin dagiti sigod agagayam ko nga agaliwak say mat sagpaminsan. Ngam, kunak nga agpakada akpay mat kan ka O di sumurot ka mat kadakwada sagpaminsan Masapol mat ni agaliwak say ka, Tonet. Amo ka narigat ti obra mitinal daw. Sakit may nayon pa'y ni Nanang kung asa si kaswam. Agpayso? Palubusan nak? Ulit ko naklang arutin. Mapan ka, tapno makarelax ka mo Agyaman nagnarod lakay. Basta, agan nagkakanayon dita, Nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway, tadinak pinaay ti asawak, idi nagpakada ken kwa naman ng Emmy. Nabayag nga minen ajak nakakuyog dagiti gagayem ko. Tinaminsan nga isusurot ko kadakwada, nasunutan pay, aging ga ati sagpaminsan, nagbalinan amasansan. Napadas ko ti simurot kadakwada iti bar, aging ga iti simurot ak kadakwada iti pagsusugalan. Gaputa na swerte ak iti damo nga isusurot ko kadakwada iti sugalan, jak napupuutan, anaigumunak matan iti dayjay abisyo. Sa anak amakatal na, no sa anak amapan agsugal manang. Ti ipatpatulod ti asawak, ti kanayon ko nga ururayan, tapno addalaeng maaramat ko. Mas daaw pa yan ti katugangak, no apay amasansan amarabyanak nga agawid, tunggal rumwar kami kadagiti gagayam ko. Dimmakkel ti maipapaabak ko iti sugalan manang. Agingga iti nakapanunutak pa yan iti saan a maiparbang tapno masustinir ko laeng tinasumok ko abisyo.
Hello, Lakay. Ay, pasensya kan tayo mawagak. Adda nga min emergency ditoy. Apay, anya tinapasamak dita? Ni Nanang, interay ko dito ospital. Kalaat nga min anatumba, itay nalpas kami anangan. Indiretso da iti ICU, tamarigatan nga agangas. Anya? Diyos ko, anya Di ka madanagan. Okay, hindi ka sasaad na. Masapula ang agtali na adpay diti ospital iti sumagmamanong aldaw. Tapno maobserbaran da. Ngam awanan ti rumbang apagdanagam. Sapay nagato ti trabaho mi. Saan ka basta makaawit tunet? Ay, saanan? Siya kun ti makaamo ka ni Nanang. Mangipatulod ka laangan iti kwarta nga usaran mi diti ospital. Sigurado adakkel ti mabusbos. Tadakat nga rod iti ICU. O sige, agi patulod ka dagos. Nabilang kurang ti patulod ko, iawag mo dagos kanyak. Sikan ti makaamo ka ni Nanang. Wen Lakay, di ka agdanag. Sige tayo nakpaykitaan ni Nanang. Sige nga rod, agi rin medyo akiti ipatulod ko itamot laan. Awagan naktumanan to net. Tapno ambok mo niya ti kasasaad ni Nanang. Wen Lakay. Sige, bye. Aday ta. Agi patulod ka no itamot laan. Addan kwarta nga aramatag amapan iti sugalan. Mabayadak mat siguron dagiti dadduma na utang ko. Kat makasubuta kon kadagiti abak ko iti sugal. Nanang, ada pa panak na importante. Nakaluto ako niti kaninyo kadagiti apu ko yo. Apay, mabayag ka kadi iti papadam, anak ko. Uwan Nanang, sigurado ang marabianak. Ay, agandad ka garod Masan-san ba't gaminan ti irorwarmaw? Amagan no makasalaw ka iti managdakdakas, no kanayon amarabian ka nga gawid. Sana bale, taitultulod nak madya may sa agayam ko Nanang. Adalugan na dayjay. Ay, kastaya. Ayun gayam, imawag ka din ni Boney. Kumusta ka numutan iti ayan na? Kalkalpas mi nagsarita Nanang. Nasayaat mo ti kasasaad na ijay. Awan ka no ti rumbang apagdanagan tayo. Agkid-kid daw nga rod iti pasensya taman mano ang makaawag. Makumikom ka no iti trabaho da. Ay kaano-kano ngay nga agbakasyon. Ado ka no pa iti trabaho da Nanang. Ngaminton makawaya, amang no makaawid ton. Ay ikumusta anak to lang aruda no umawag manan anak ko. Ibagam nga aganad mo't iti ayan na. Wen Nanang, makadanon. Alang arod, mapana kung tagur-ura yung jikadwak. Makaamu kayon kadagiti ubing. Maan kayon ton Nanang. Ay wen, balasang ko. Ni Bonnie ti umawawag. Diyak mabalin asong batan. Ama numadlaw na no sa dino ti ayan ko. Aday ta, awanan. Bayak pay laang. Ti amuna kat ada kami pay lang iti ospital. Taimbagak nga inton bigat pay ang makaruar ni Nana. Ay, saan ka nakasubot a pulos? Kan nakautang akmanan kadagiti gagayem ko. Tanaibos ti impatulod ni Bonnie a kwarta kanyak. Anya mo tan. Anya nga tamanan a pamuspusan ti aramida. Tapno agkakwarta akmanan.
ni anak ko. Si kakadi nga agpaisaw. Siyak nga rod, nanang. Apay ada kayo ti nangilo ka ti Tere daw. Apay nakariin kayo pa lang kat rabiin. Ay, jak pa'y karod agtuglap. Nalao mo nagkan, anak ko. Apay nga agpuypuyat kayo kat nabiit pa na ospital kayo. Makapadakas kada kayo dayta. Anya ti ko naman anak ko. Na ospitalak. Wala nang. Di mat na-ICU kayo pa'y? Kasa tinyawag kanyak nito net, hindi na ospital kayo. Nay, sa anak mo na ospital anak ko. Ha? Awan tinapasamak kanyak. Katno adda aklaang dito'y balay. Anya? Apay nga rin imbaga kanyak nito net, na ospital kayo. Sa dinatayan na? Ay, rimwar manan anak ko. Itay pa'y bigat. Ha? Adda ka no napatagapapanan na. Kat aging gaita, saan pa'y asimbangpot? Anya? Tiyawanan ba na babae? Inaramat na kayo pa'y itikinasalawasaw na? Ayan, dagiti anak mi nanang. Nakaturog dan anak ko. Napakan kumutidan. Sa dino nga ta tinapnapan ang dadya babae. Nanang, nabayag ka din nga aramidan na ti kastoy? Wen, anak ko. Kunak ano amom, ta isumot ti ibang pagana. Palpalubusam ka no, ta sumurot ka dagiti gagayim na. Jak ilibak day tananang. Palpalubusak. Angam jak amo amasansan gaya man nakastoy aramidan na. Kat tinasakit. Inaramat na kayo pa'y. Tapno makadawat lang kanyak itidak kalagatad. Nga isok ano taramatan niyo yung ospital? Ay, anak ko. Isumot lagay makastalauna yung ti panaggagar kong agawid. Tadagay maduktalak. Agaluwad kanyak na siya babae. Ay na, saan mo adangdangran anak ko? Amwam nga umuna no papapanan na. Kanoan niya ti pangararamatan na iti kwarta. Diyak mo na niya ti maaramit ko apama na makitak nanang. Oray ka sumangpot di awanan bain. Naggapuam. Ha? Bonnie? Ada ka? Bonnie? Hindi na karakupan. Awid ka di pa'y da ito'y timay sa nga ina. Naggapuam. Kwa, Bonnie. Apay nagulbod ka kanyak. Dinardaras ko tinagawid ta kaya't ka makita ti sasaadan ti inak. Takunam ana ICU. Ngamgayam, pasig nga inuulbod dagiti imbagam kanyak. Pakawanan nak Bonnie. Kadwang ti lalaki, miso aparbangon na nasimangpot ka. Iso tinangar aramatam iti kwarta nga impatpatulod ko. Ako nam nga aramatan niyo iti ospital. Awan lalaki Bonnie. Iti oray ka anuman. Saan ka ginulipan? Sa dinungar ti nagapam. Kanapay nga aramidam ti kastoy tonet. Kakaasi ak nagtrabaho iti balasiw tao. Tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan nyo ditoy. Tila ang kidkid dawak. Asi kaswam dagiti anak ta. Kastamot ta ni nanang. Ayan ti konsensyam tonet. Pakawanan na ka. Aklo na ka nagulbudakan ka. Naramit ko ti kastyay. Naputa na igumo na kiti sugal. Ado tinaipaabak po. Kan nakautang ang kadagiti gagayim ko. Anya? Apaya na sumok mo tag sugal. Sorry. Sana na maulit. Nabayagan na kayat ko ngayon dyan. Gamawan pangalakit ipagbayad ko kadagiti nakautangak. Sana kigasang-gas at takmanan. Barang makasubutak. Babahan iti kwarta ngayong patulod mo. Pagawanan na Bonnie.
Jak amo na niya ti sawak to net. Jak impagarup ama aramid mo ti kastoy. Jak pulos impagarup. Apay nga awan mo to ni Bonnie. Aring na nairida paklaang, ngam awan mo tan. Sa dino tinapanan na. Napan ka no nagpalamiis, iti ay anti katrabahuan na akadwa na nagbalikbayan. Nanang, pakawanan dak. Ay, amo kadak kalabasol tinaramida kada kayo kan ni Bonnie. Pagbababawyak ti amin, nanang. Pangaasiyo tatulungan dak, tapno mapakawan na pa'y ti asawak. Bay ang pailaang, tapno baka panunot. Narigat asabatan ti pudot ti ulo na. Amo ka makapagsarita kayon tuumutlaang itinasayat. Sapay ko mata mapakawan na pa'y ni Bonnie, nanang. Ikari ka dyan ulitin pa'y tinaramid ko. Patpat gakunay ti asawak, nanang. Tunet, balasang ko. Katuray ka na kayo. Agidawak iti pamakawan. Inaramat kayo. Tapno mapatgan lang ti kidawak ka ni Bonnie nga asawak. Pakawanan da kuma. Nalaos ti pa nagbabawik. Ala, bayam anak ko. Taintun agsubli dito'y. Kasaritak to itinalapat. Amok, asaan ka akasta klase a babae? Amok ang mapakawan na kan tumutlaang ti asawam, kat maurnos tumutlaang ti amin kada kayo. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagsublimat laang ijebalay ti asawak manang Emmy. Kas iti ingkarikanyak ni nanang, kinasarita na ti anak na, sana kaminto pinagsangong adwa. Kaslaak marunrunaw nga asin iti daydi agundaway. Awan apulos ti turod ko ang makipinnereng iti asawak, gapu iti biddot ang naaramid ko. Gapu iti panagkarik kan panagsapatak, napakawanak ti asawak. Ngam agingga iti nagsubli iti abroad, nariknak tinatamnay apan nakilangan na kanyak. Manipod nagsubli iti balasiw taaw ni Bonnie, jakon sinardayan ti kanayon nga umawag kan kwa na manang, tapno maipariknak tinalaos apan nagbabawik iti inaramid ko. Naunday apanawan akasta ti inaramid ko, ket jak pulos nakarik na iti bannog, taamok asyak ti ayan ti biddot. Kat babaan iti kaasi ti Diyos, iti simmaruno apan nagbakasyon na, nagsublimat laang iti sigod ti asawak. Mariknak anapakawan nakon, kan amok nga ipatpatagnak pailaang. Imbilang ko akapatgan aparabor kanyak ti namarswa, ti panagsubli ti urnos mi nga agasawa manang. Kat inan nadakday ta, tapno saanan amagamaran pay iti uray anya akita ti biddot. Ingka gumaakmet tinagaramid iti wagas, tapno matulungak ti asawak. Kan tapno addan pakakumkumikumak, kat jakon maawis pay iti anyaman akita ti bisyo. Ininot anabayadak dagiti nautang ko kadagiti gagayem ko,
Tapno awanan ti rason amasansan amakisin narakak kadakwada. Kat maidyakon amamin pinsan ti bisyo, anaminsan anakaigumunak, adanda ni isupayan, tinakadadaelan ti pamilyak. Sapay kuma, tanakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Tunet. Tunet, pagayam ko. Nagasat ka, tanaadaan ka iti asawa ken katugangan aman nakaawat, ken managpakawan akas kadakwada. No sabali laeng tinagbalin a katugangam, amangan no isupay amismo ti mangibaga iti anak na nga isinanakan. Ngam di na inaramid, iti laksid nga iso ti impampambar mo, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam. Pasensyakan pagayam ko, ngam talagaan na labas ti inaramid mo. Agasem, takurang nala ipambar mo apim mo sayan ti katugangam, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam, anak kakaasi nga agsaksakripisyo iti adayo a lugar. Siyak amismo pagayam ko, nagkintayagak iti inaramid mo. Tilaangan pagsayaatan na, nasapa na sukalan ti kasdya nga inaramid mo, kat nailintag mo mat tinasapa, babaan iti tulong ti mismo akatugangam, nga arig na inruruman mo. Agyaman ka kankwana, kan ipatag mo iti husto, taman manon ti masarakam akas kankwana, kan asawa akas kaniboni. Sapay kuma, tagbalin eleksyon kan ka tinapasamak iti pamilyayo, tapno ipamaysamlaengan ti imatang mo iti pamilyam, kan iti katugangam. Ipakitam ti respeto kan panagayat mo iti katugangam, aging nga addapay abiyag. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng mari.